Nungsiba Minglensing, Nungsiba Punna, Allah.gi Fajaba Minglensing series del, Al-Basīt Matangda Rasool. Al-Basīt, Jinjak Hunbiba Mapu, the extender, expander. Allah Ta'ala na Loubi Amasung Louthokcharakpani. Amasung Mahaki Nakoi Hanjingani. Allah Ta'ala na mahang ningbiba yabiba kanagumba amabu tinjag hengat hanbi. Kanagumba yabidaba changjadaba amabu wat pahale. Tinjaga se thawai amasung hakchangi tinjaga haina ani thongna khaidokpa yai. Sadharan miyoibana hakchangi tinjag asitabu miyoibagi tinjag oina khanbagam tawi. Asini ina khunba haibadu Pochaki oina lan thumgi mapu oibabu oina artha hannai. Tawigumba sung hairiba asimakti achumba natte. Hakchangi tinjaka mari lainaba pochaki oiba. Taibangi lan thum tansinbada. Taibang miyoiba ayambana halengnade. Masagi darkar oiba chang adudagi hena tannaba punsigi pandam kauthokhtuna hotnai. Pochaki miho karamba taibang punsibu yamna pamsinba miyoisingda Allah Ta'ala na hari. Amasung makoina nungaizai taibang punsi khongfamda. Tawigum masung taibang punsi esi matam kharadangi nungaibane. Changdam nabada sirba matungi lomdaba punsi ko. Mang takpa naidana matam yuwangmada laygadaba layhuragadaba. Thaudang adu punsigi asengba thaudang ne. Taibang punsi amadi sirva matungi punsi animakta Kaanaba mai pakpa thaudang de. Allah na Islam.gi manungda punsigi taklam liba sintha ahakam sing Asida lay. Pramanamada Allah na Quran da haibire. Adugumba Allah.gi lambida maran mathum karastawba makhoi aduga manabade. Mahi marong maru amal hunba thabana maka tarit longi. Amasung maka khuding da maru chama pali. Allah Ta'ala na makhal makhayam na hengad hanbi. Mahang na pamba singda amasung Allah di pina haleng da bane. Pot pum na makhang bane. Amasung Mahaki thawzalbu thiyu hai. Lam koina chathoku amasung thiyu Allah.gi thawzal. Amasung ningsingu miyoibagi thawaigi chinjakti mi adugi iman ne. Allah na mapung fa na changjaba singi thamoida iman gi chinjak hengat halle. Iman hengat li mating mapu mahangon da naksin ba hengat hanbi. Oiba haibasi ahong bani. Sao khatpagi lambi da honghan babu achumba thaudang kawe. Asengba oibadi nungi hong bani. Dunyagi pochak singna fazin khaba. Pungning hong banatraga aran balai sing da kathok khaba. Pungning thamoy asengba mapu da hong babu hidayat kawe. Sao khatpagi lambi da hong bana thak seme. Masibu darza kaunari. Mapu Mahaki mafamda. Mapu Mahaki mafamda layba thang na aseng ba thak ne. Dunya khaki sem ba thak ti lengoi gi furagum bani. Mi masagi manung da layba nunglon nungi chawkhat pa asi. Mapu Mahaka asum naksin narakpagi thak sing ne. Masagi chawkhat pagi khongchat laytaba miyoi badi. Pandam laytaba lambi chatpa yathang indaba manayni. Fazilat. Kanagumana ayuk fazar matungda chamaga amma swallabade. Atopadagi darkar oihan biroy. Allah Ta'ala na ikhoy khuding mapo Haijari.Waheising Khara Asida amal tawung bagi pangal thona adu pinu oisano.